Şimdi sizlerle teknede yaşadığımız ufak bir sorunu ve çözümünü paylaşacağız. Gördüğünüz gibi depo bomboş ama lavabolarımız tıkalı ve su gitmiyor. Açtığımızda musluğu bu şekilde su burada kalıyor. Aslında kolay bir çözümü var. Hadi hep beraber görelim. Minik bir el çantası çözüm için yeterli. Su deposunun hava hortumunu tornavida yardımıyla açıyoruz. Bu şekilde içeriye üfleyerek içerideki havayı dışarıya atmış oluyoruz. Ve ufacık bir dokunuşla sorunumuzu çözmüş oluyoruz. Suyu açtık ve şu anda gidiyor. İşlem başarıyla tamamlandı.